Kata siapa yang lagi viral cuma risol padilo aja. Ini juga banyak yang bilang risol terenak di Jakarta. Soalnya seliwiran mulu ini di FYP. Risol Umita namanya. Seriusan deh, ini mentanya tuh moncrot-moncrot. Terus mentanya juga creamy. Ini sih bisa jadi sekte baru, risol mentai. Kalau enak kayak gini mah udah nggak perlu jauh-jauh beli risol mentai ini. Karena sekarang di Jakarta udah ada. Namanya risol mentai Umita yang lagi viral. Dan ini tuh beneran seenak itu dong. Mentainya pun super creamy. Ini mah kurang banget kalau cuma makan 3. Udahlah, gua habisin aja semuanya ya. Kalian wajib sih cobain risol Umita ini. Cabangnya juga udah ada di mana-mana. Aku beli yang cabang Harapan Indah Bekasi.